Arkadaşlar merhaba, Gazi ben. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun süredir video çekemiyordum. Bunun da başlıca sebepleri vardı. Hem buradaki işlerimin yoğunluğu, Karadağ'daki işlerimin yoğunluğu, hem de Türkiye'den misafirim gelmişti. Onunla beraber biraz zaman geçirdik. Aynı zamanda buradaki işlerim de anlamadığım bir şekilde, gerçekten hani hiç beklemiyordum, yoğun bir şekilde devam ediyor. Onun için de video çekememiştim. Bazı arkadaşlara sözüm vardı. Ya çok kişi yazdı bana aslında. Instagram'dan da çok yazan oldu. İlk attığım video vardı. Karadağ'da şirket açmak ve Karadağ'da yaşamla alakalı bir ilk videomdu. Onunla alakalı çok geri dönüş oldu. Olumlu da geri dönüş oldu. Hani ikinci video istedi herkes. İşte Karadağ'da nasıl şirket açabiliriz? Karadağ'da şirket açmak için gerekli olan evraklar nelerdir? Vesaire vesaire. Böyle şeyler çok soruldu. Ben de onun için ikinci bir video çekmek istedim. Zaten bundan önceki videoda bununla alakalı konuşmuştum. Böyle bir video çekeceğimi söylemiştim. Biraz uzun bir zaman oldu. Onun üzerinden uzun bir süre geçti. Ama şimdi videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi şöyle. Karadağ'da şirket açmak şimdi aslında kolay. Yani şu an için kolay. Bilmiyorum ileride ne olur. Çünkü herkes farklı bir şey söylüyor. Biri diyor ki sermaye olayı gelebilir. Hani şirket açmak için sermaye şartı aranabilir. Biri diyor ki şirket açmak için burada bir mülk sahibi olman gerekebilir. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Ya bazı danışmanlar da aslında şey diyor. Nasıl desem, insanları biraz da galeyana getirmek istiyor. Hani bir an önce işlerini yapsınlar, bir an önce şirket açsınlar gibisinden. Ben de hem bu videoyu bilgilendirici video olarak çekmek istedim. Çünkü en son bugün günlerden pazar, cuma günü ben muhasebecimle görüştüm. Ondan işte tüm bilgileri aldım. Çünkü burada herhangi bir şey olmadan önce muhasebecilerin haberi oluyor zaten. Sermaye olayı gelirse ya da farklı bir şey olursa. Şimdi şirket açmak için aslında sadece iki evrağa ihtiyacımız var. Bir tanesi diploma apostilli, eğer bireysel bir şirket açacaksanız benim gibi. Bir tane Türkiye'den alacağınız diplomanın apostilli hali. Bir tane de adli sicil kaydının apostilli hali. Bunları alarak burada geldiğinizde muhasebeciyle görüşürsünüz. O şekilde işlemlere başlarlar. Bir de vekalet yoluyla şirket açanlar var. Mesela geçen hafta arkadaşım geldi benim pazartesi günü. O öncesinde vekalet göndermişti şirket için. O kendisi Türkiye'de yaşıyor. Vekalet gönderdi. Buradan muhasebecim vekalet çıkardı. Türkiye'ye fotoğraf olarak gönderdik zaten onu. Onu noterde onaylattı. Evraklarıyla beraber posta yoluyla gönderdi buraya benim muhasebecime. Şirketi yaklaşık bir hafta 10 gün içinde açıldı. Sonra kendisi geldi. Neden böyle bir şey yaptı? Çünkü çok bir zamanı yoktu. 3-4 gün gibi bir zamanı vardı. Türkiye'de, İzmir'de çalışıyordu arkadaşım. Sonrasında geldi. 3 günde, yani aynen 3 gün falan sürdü. 3 günde oturum kartına başvurdu ve gitti. Oturum kartı da ayın 26'sında, yani 15 gün sonra çıkacak. Onu da muhasebecim alacak burada bakanlıktan. Sonrasında posta yoluyla tekrar arkadaşıma gönderecek oturum kartını. Yani aslında şirket açmak burada basit. Ya şöyle bir şey var. Şimdi şirket açmak basit diyorum ama gerçekten bazen şeye üzülüyorum yani. Öyle paralar istiyorlar ki şirket açmak için. Yani 7.000 euro isteyenler var. 3.500, 4.000, 5.000, 3.000 euro isteyenler var. Gerçekten çok büyük rakamlar bunlar. Yani burada da çok büyük rakamlar. İnanın hani burada asgari ücretin 500 euro olduğunu varsayarsak, yani o fiyata çalışan var mı? Vardır illaki de. 500 euro olduğunu varsayarsak yani gerçekten 7.500 euro, 5.000 euro, o civarlar gerçekten çok büyük paralar yani burada. O parayı istiyorlar. Ben bazen görüyorum. Yani reklamlarını falan da görüyorum. YouTube'da falan da karşıma geliyor. Denk geliyorum. Üzülüyorum yani. Hani çünkü bence bu biraz daha vicdansızlık. Tabii ki de bir emek veriyorsun. Yani danışmanlık yapıyorsun sonuçta. Her şeyle ilgileniyorsun. Ama şimdi arada çok büyük dağlar kadar fark var yani. Bana biri Instagram'dan bir fotoğraf attı. Bir danışmanla görüşüyor işte. Danışman diyor ki ben diyor her şeyini karşılayacağım diyor senin. Hani her şeyini karşılayacağım derken buraya geleceksin diyor. Ben sana otel de tutacağım diyor 3 gün. İşte araba da kiralayacağım diyor sana 3 gün. Fiyat ne kadar? 7.000 euro. Ya zaten burada araç kiralamak çok büyük bir para değil. Ya da gidip herhangi bir otelde kalmak çok büyük paralar değil yani. Ya 7.000 euroyu sen neye veriyorsun? Ya da 5.000 euroyu sen neye veriyorsun? Bunu bireysel yaparsanız, yani kendiniz yaparsanız çok daha uygun fiyata mal edebilirsiniz. Belki şimdi bana kızacaklar bazı danışmanlar.
Ama gerçek o yani. Hani tabii ki de diyorum, onlar sonuçta bir emek veriyor. Para kazanmak zorundalar. Ama 7.000 euro, 5.000 euro, 3.500 euro, 3.000 euro gerçekten çok ciddi rakamlar yani. Bu fiyatlar değil. Ben de onun için ilk videomda da bahsetmiştim. Dedim ki eğer şirket açacak olan varsa buraya gelsin. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yoruma da yazabilirsiniz. Geldiğiniz zaman söyleyin. Ben size isterseniz konumunu atarım muhasebecimin. Ya da size bilgilerini veririm. Ya da destek olurum size. Elimden geldiğince destek olurum işim olmadığı sürece. Bunu çok uygun fiyata da halledebilirsiniz. Tabii ki de sonuçta arz talep meselesi. 7.000 euroya açan adam da var. Ben mesela geçenlerde birini tanıdım. Adam 7.000 euroya şirket açmış. Ya bu arz talep meselesi. Yani zengin olmak ayrı bir şey bence. Aptal olmak biraz daha ayrı bir şey. Onun için iyi araştırın, iyi bakın. Bir de bana genelde şey yazıyorlar. Orada ne iş yapabilirim? Orada ne iş yapabilirim? Bunu her videoda aslında üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Diyorum ki bilmiyorum. Ne iş yapabileceğini ya da senin yetkinliklerin neler bilmiyorum. Mesela ben burada ilk buraya taşındığımda bana bir anahtar lazım oldu. Evimin anahtarını yedeğini çıkaracaktım. İnternetten araştırdım. Emlakçıma sordum. Bir iki tane falan bana konum attı. 2,5 kilometre ötede bir anahtarcı vardı. Gittim taksiye bindim. Gittim anahtarı yedek anahtar yaptıracağım mesela. Benden 8 euro para aldılar. 8 euro da büyük para burada gerçekten. 8 euro para aldılar ve sonra anladım ki burada pek anahtarcı yok. Bir tane Türk anahtarcı dükkanı açtı. Adam, tanıyorum ben onu. Bir ay mı, 1,5 ay önce falan açtı. İşleri de gayet yolunda. Mesela ben anahtarcının burada eksik olduğunu bilemezdim. Çünkü bilmiyorum yani. Hani çünkü ben o işle ilgilenmiyorum. Ya da sen mesela berbersindir, misal veriyorum. Ben bilmiyorum. Ben sadece gidiyorum bir berberde tıraş oluyorum. Bilmiyorum burada onun eksikliği var mı, fazlalığı var mı? Bunu bilecek olan bu işi yapmak isteyen insandır. Arkadaşlarım da çok yazıyor. Kendi arkadaşlarım, Türkiye'deki arkadaşlarım. Oraya gelelim, ne iş yapalım falan. Onlara da diyorum yani. Geleceksin, buraya göreceksin. Burada her yerde fırsat var. Burada da fırsat var. Burası gerçekten gelişmekte olan bir ülke. Geleceksin buraya, bakacaksın. Buranın neye ihtiyacı var? Ne eksiği var? Mesela teknoloji konusunda burası gerçekten geri kalmış bir yer. Yani gelişmekte olan bir yer, evet. Ama teknoloji konusunda da aç bir yer yani. Şöyle, ben mesela burada bir hesap açtım. Pırva Bank diye bir banka var. Uygulamasını yükledim. Hiçbir şey yapamıyorum uygulamada. Sadece paramı görebiliyorum. Düşün yani, bu kadar geri kalmış bir yer. Yatırıma aç bir yer. Evet. Yani gerçekten güzel yatırımlar yapılırsa güzel paralar kazanılabileceğine inanıyorum. Ama dediğim gibi önce kendiniz gelip görmeniz lazım. Geleceksiniz, bakacaksınız. Evet, şirket açmak aslında şu an benim için öyle bir fırsat. Neden? Çünkü şans yani. Yarın bir gün burası ya, hemen olacağını zaten düşünmüyorum. Ama Avrupa Birliği'ne girdiği zaman gerçekten çok büyük avantajlar edineceksiniz. Şu an herhangi bir Türk vatandaşının gidip Avrupa Birliği'nde oturum ya da çalışma kartı alması çok zor. Çok çok zor yani. Uğraşan arkadaşlarım var, biliyorum. Çok zor yani. Ama burada en azından öyle bir şeyiniz olabilir. Bir kaçış planınız olabilir yani. Çünkü Türkiye'den zaten buraya gelen insanların profili belli. Türkiye'de gerçekten sıkılmış. Türkiye'de gerçekten artık bir şeylerin yapılamayacağına inanmış insanlar zaten buraya gelip şirket açıyor. Buraya gelip şirket açanlar zaten burada yaşayan insanlar değil çoğu. Açıyorlar, gidiyorlar. Açıyorlar, Türkiye'de tekrar işlerine devam ediyorlar. Neden? Çünkü şans. Yarın bir gün burası eğer Avrupa Birliği'ne girerse Avrupa Birliği'nde oturma ve çalışma kartınız oluyor. Yani hani bu Avrupa Birliği'ne giriyor ve sizin burada oturma izniniz var, çalışma kartınız var. Ben aldım bu arada oturma iznimi, yani kartımı aldım. Ben genel süreç ne kadar gitti? Ben burada yaşayacağım için geldim direkt buraya. Genel toplamda 25 günde falan ben oturum kartımı elime almış oldum. Dediğim gibi yani bununla alakalı iyi düşünün ama o büyük paraları da vermeyin yani gerçekten çok büyük paralar. Yani 7.000 eurolar, 5.000 eurolar görünce gerçekten şaşırıyorum yani. Yani şaşırmamak da elde değil. 7.000 euro, 5.000 euro, 3.000 euro para isteyenler için gerçekten şaşırıyorum. Üzülüyorum yani aslında. Çünkü bilmiyorlar buraya gelip şirket açacaklar da. Hani hangi fiyata şirket açacaklarını, sürecin nasıl ilerlediğini, neler yapıldığını aslında çok kolay. Ama insanlar bunu zorlaştırıyor. Bir video geldi karşıma. İsim vermeyeceğim. Adam diyor ki o ucuza şirket açanlar diyor şöyle açıyorlar diyor. Adresi diyor yanlış gösteriyorlar. Ya adresi yanlış gösterme ya da adresi başka bir şekilde gösterme gibi bir durumun yok zaten. Hani diyor ki seni boş adreste gösteriyorlar. Böyle bir şey yok.
Yani bu sadece aldatma yani. Diyor ki onun demek istediği şey şu aslında, o arkadaşın demek istediği şey. Onlar ucuza yapıyor, evet, kanabilirsiniz. Ama ben size bir tane en azından hani tehlikeli bir şey söyleyeyim. Diyor ki yanlış adres gösterirlerse bu büyük bir suçtur falan filan diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Hani yanlış adres gösterme gibi ya da gidip tarlada adres gösterme gibi bir durum yok. Bu sadece korku salmak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Buraya gelip şirket açmak kolay. Gerçekten kolay. Dedim ya, iki tane, sadece iki tane evrak lazım. Diplomanız apostilli olması lazım. Gidip kaymakamlıktan yaptırabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Yine ücretsiz bir şekilde gidiyorsunuz. Adli sicil kaydınızı apostilli bir şekilde alabiliyorsunuz. Herhangi bir kaymakamlıkta ya da adliyelerde bunu yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani bunun için iyi düşünün, taşının. Bir şeyi yapmadan önce onun araştırmasını iyi yapın. Çünkü sonuçta para veriyorsunuz. Ne kadar olursa olsun o kazandığınız parayı veriyorsunuz yani. Bilmediğiniz, etmediğiniz bir ülkeye geliyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer fırsatı olan varsa benden naçizane tavsiye yani. Burada evet fırsatlar var, çok var. Ne iş yaptığınıza bağlı olarak var. Ama fırsatınız varsa burada şirketinizi açın. Eğer Türkiye'de çalışıyorsanız da bunu yapın bence. Çünkü yarın bir gün ne olacağı belli değil. Yani buranın Avrupa Birliği'ne girdiği zaman zaten her şey zorlaşacak. Gerçekten de şey olayı var aslında. Şimdi hükümet daha kurulmadı Karadağ'da. Ama gerçekten sermaye olayının gelebilme ihtimali var. Yani buna yok diyemem. Ya şu an gelmedi elbette ama hükümet kurulduktan sonra hükümet yanılmıyorsam bir 5-10 güne falan tekrar seçime gidecek diye biliyorum. Yanlış da olabilirim. Ya aynen 5-10 gün sonra seçime gidecek tekrar. Hükümet kurulamamıştı bir öncesinde. Şimdi hükümeti tekrar kuracaklar. Hükümeti kurduktan sonra bununla alakalı bir düzenleme getirebilirler. Ya bu düzenlemenin gelmeden önce şu an mesela halihazırda açılacak olan şirketler var benim de tanıdıklarımın. Onlar da mesela hükümet kurulmadan ya da işte hükümet kurulduktan sonra hemen ilk seçenek zaten hadi hemen şirketleri sermaye olayı getirelim demeyecekler. Ama bence de hani çok böyle uzatmadan ne olacağını çünkü bilmiyoruz. Yani pazartesi günü bile diyebilirler ya da herhangi bir gün diyebilirler, sermaye şartı getirdik. İşte şu kadar sermayesi olan burada şirket açacak, misal veriyorum 10.000 euro. Onu yaşamamak için tabii ki de hani eğer öyle bir imkanınız varsa elinizi çabuk tutun derim. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bilgilendirici bir video oldu. Aslında biraz da bu videoyu spontane çektim. Çünkü az önce videoyu çekmeden önce YouTube'da o 7.000 euroya yapan şirketi açan birini gördüm. 7.000 aynen 7.000 euro. Ben de dedim ki en azından bilgilendirici bir video olsun. Kimse o paraları vermesin. Vermeyin arkadaşlar. İsim vermiyorum. Kim olduğunu söylemiyorum ama vermeyin. 7.000 euro, 5.000 euro vermeyin. Çok büyük paralar bunlar. Gerçekten gelin buraya görün, gezin. O zaman anlayacaksınız zaten demek istediğim şeyi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Dediğim gibi spontane gelişti. Bir anda açtım, konuştum ne varsa. Sizin de merak ettiğiniz eğer sorular varsa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Altta açıklamada zaten Instagram adresimi yazacağım. Aynı zamanda yorumlarda da yine istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman zaten cevaplıyor olacağım. Bu arada 1000 kişiyi de geçtik abone sayısında. Teşekkür ederim. Bu kadar kısa sürede 1000 kişiyi geçebileceğimize inanamıyordum. Hatta ilk video 2000-2500 civarında izlendi. Ondan sonra araba videosu yine iyi talep gördü. Bunlar beni mutlu etti. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Herhangi bir sorunuz olduğunda bana istediğiniz yerden sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.